Governu estabelese Institutu Kualidade ida iha Timor-Leste iha Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria nia okos. Diretór Ezekutivu Trade Invest Timor-Leste, Arcanjo da Silva, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha salaun Hotel Timor Dili, kinta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan ne'e. Semináriu advokasia ohin ne'e, em primeiro lugar, tanba iha, resentemente governu estabelese institutu ida, Institutu de Kualidade Timor-Leste, iha Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria nia okos. Trade Invest hanoin katak institutu ne'e importante tebetebes atu fasilita prosesu hotu-hotu, ita-nia esportadór sira, no ita-nia produtu sira, ne'ebé ita projeta iha potensialidade, iha valór ekonómiku, atu bele esporta ba rai-li'ur. Tanba ne'e maka harii institutu ne'e. Komu institutu ne'e foun, entaun Trade Invest hakarak konvida para atu mai aprezenta nia funsaun, nia servisus ne'ebé nia halo, instrumentu legais sira, nia estrutura, ba ita-nia esportadór sira, no ba setór privadu sira. Diretór mós dehan Timor-Leste importa barak liu ba nesesidade, maibé seidauk minimiza potensialidade produtu ho valór ekonomia ne'ebé maka'as atu esporta ba rai-li'ur. Atuál ne'e, ita importa barak liu ba ita-nia nesesidades, maibé ita seidauk maksimiza ita-nia potensialidade produtus ho valór ekonómiku aas para atu bele esporta ba li'ur. Tanba, se esportadores uitoan loos, entaun, talvés mós bele reflete katak ita-nia produtus ne'ebé ita esporta ba li'ur mós, em termos de tipos de produtus mós uitoan, em termos de kuantidade de ita esporta mós uitoan. Agora ita-nia produtus, ita hotu hatene, não é? Primeiru lugar, desde sempre, ita sempre ko'alia kona-ba kafé. Maibé kafé ne'e mós nafatin luta ida para atu hadi'a nia kualidade, beibeik, beibeik. Tuir saida, tuir padraun internasionál, maibé liuliu konsentra iha preferénsia konsumidores iha rai ne'ebé ita esporta ita-nia produtu ba, destinasaun de esportasaun. Por ezemplu, Japaun nia konsumidores ba kafé iha preferénsia oin seluk. Alemaña sira-nia preferénsia konsumidores ba ita-nia kafé oin seluk. Amerikanu sira-nia preferénsia ba ita-nia kafé kualidade oin seluk. Entaun, ita maka tenke dezeña ita-nia produtus ne'e kualidade tuir preferénsia. Konsumidór sira husi nasaun seluk hateten, Timor-Leste nia kafé di'ak liu iha mundu. Nune'e mós líder sira iha Timor-Leste hateten, ema husi nasaun seluk rekoñese Timor-Leste nia kafé mak di'ak liu iha mundu. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.